Tikonzereni nkamwamo. Tsikana wooneka bwino, madimpozi oyanja masaya, tsitsi la kugulu kwa anthu, koma tikonzereni nkamwamo. Anyamata anzathu ometa kasitayilo kooneka ngati kamtumbira kakumanda, zovala zokoma mwabopha, zizungu zapamwamba mukuyankhula anso, koma nanga chikasucho bwanji nkamwamo. Ndeyikhala bwanji nyumba yotchetcha panja koma mkati muli chiswe, ndi utatchedwa bwanji maziko amaonekedwe okoma koma omanga pamchenga, maonekedwe aziyamba ndi nkamwamo onunkhira, kusalala ndi mahipi muli nazodi, koma nanga bwanji chifungocho nkamwamo. Mneneri amene munthu wa Mulungu odzozedwa, Ambuye akugwirisani ntchito, ziwanda zutuluka, mdaliso owerukira kumwazanso, kwangotsala titsukireni nkamwamo. Amayi amvano, aumanyano, amatodano, adorika achigwirizano, atsogwa apostolo ashehe mwachenadi, koma nangalanka mwafungoli bwanji. Tikonzereni nkamwamo. Tuti akoma bwanji haleluya, jinjo ya bwanji nyimbo 371 kwathu sipadziko, ngati munthu wa Mulungu nkamwa kafungo kali koti katha kupha udzudzu, zakumwamba ndizo mukulalikadi, kwangotsala tikonzereni nkamwamo. Ashado ishi akhansala aphungu mpaka anduna, tisachite kutchulani tikonzereni nkamwamo. Alimi anzanga amfumu oyimba ino aphunzitsana mwino abawunsa achitetezo, mwatani kodi, tikonzereni nkamwamo. Ndeukhala bwanji mphunzitsi, munthu ukanika kuphunzitsa fungo la nkamwa mwako khalidwe loyenera, ndikuti ukhala bwanji dotolo na mwino nsing'anga, munthu ukanika kuchiza cha nkamwa mwako chiseyeye, utitsogolera bwanji ngati bwana, munthu ukanika kutsogolera fungo la nkamwa mwako kudziwa choonadi kukula ndi uzimu, ukhala bwanji munthu ukanika kukonda nkamwa mwako momwe fungo gu, ataserebwa master of ceremonies aulutsi kumangonunkhitsapo microphone ishi. Tikonzereni nkamwamo. Zala kunkhwapa la nsapato la muzovala ndi malobisika tidzakambabe, koma tiyambe ndi la nkamwali limachotsa ulemu utu, koma lophweka uthana nalo, kutsuka mano ndi mankhwala otsukira mano ovomerezeka, kapena soda mammawa komanso madzulo aliwonse, ukamaliza kudya chakudya osati usanayambe, ndithu osamatsuka ngati kuthawa nkhondo, kudekha nswachi ufike paliponse, uku kuchepetsa zakumwa zomveka tsii potsegula zija ndi zakudya zokhala ndi shuga wambiri, ndithu kumagwiritsa ntchito mano moyenera, osati kutsegulira botolo la zakumwa ndi azinzache zoti zitha kunyonga iwo. Eyetu kumadziteteza ndi zozitetezeraso zovalika mano, ngati mumamenya nkhonya ndi masewera ena olimbitsa thupi, koposaposa kupewa ndewu ndibwerezenso ndati kupewa cha ndewu, komanso ukaonana ndi dotolo ngati vuto la nkamwa lupitirira, osanamizana osatsuka nkamwa saoneka bwino ndipo kuchititsa manyazi pagulu, ndithu ponunkha nkamwa mumapepusaso ngakhale banja lanu kuti wandani uyu ankumba kuti, ati ndikongozeni ndalama, ukanika kubweza fungo la nkamwa mwako kukuchita kusaweruzika ungabweze ngongole iwe ishi. Adirector amene nswachi mpaka uperepeseka koma osagula wina ufiti kapena chani, uli bebe pa nsewu, mano ali achikasu la nkamwa fungo lili gube wako ndani. Tikonzereni kamwamo.